PNTL deteta timoroan barak sai vítima ba sidadaun estranjeiru, tanba bosok timoroan atu fó prezente, maibé ne'e bosok ka scammer online. Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhusi Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál, alerta ba komunidade atu kuidadu ho kazu scammer online ne'ebé daudaun ne'e kontinua buras iha rai-laran. Liuhusi konferénsia imprensa, tersa-feira ne'e, Xefe Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál, Superintendente Polísia João Belo dos Reis, relata situasaun atuál relasiona ho kazu scammer online. Keixa ne'e Departamentu Investigasaun simu loron-loron, maluk feto timoroan sira barak mak sai vítima. João hateten, importante atu hato'o ba públiku katak, daudaun ne'e iha grupu organizadu balun envolve husi timoroan, servisu hamutuk ho estranjeiru, halo hela krime scamming online, hodi habosok timoroan sira. Grupu sira-ne'e bosok, finje namora via online, depois ko'alia ho chat ba malu, no video call ba malu, ikus mai sira promete atu haruka prezente mai Timor, no husu timoroan haruka osan ba, atu selu impostu ka pajak para liberta sasán sira-ne'e. Hafoin haruka osan ba, sasán sira ne'ebé sira promete mós la iha, osan ne'ebé haruka ba mós lakon no labele foti fila. Ha'u hakarak update informasaun balu relasaun ho keixa ne'ebé loroloron ami simu husi maluk timoroan feto sira ne'ebé vítima ba kazu skimming online nian. Ida-ne'e importante atu hato'o ba maluk timoroan sira hotu, katak grupu organizadu balu timoroan sira servisu hamutuk ho ema estranjeiru, halo hela krime scamming online nian, ne'ebé habosok ita-nia maluk timoroan sira, finje namora iha online, depois chat, video call ba malu, ikus mai sira promete atu haruka prezente ka hadi'a balu mai Timor, depois husu ita-nia timoroan sira-ne'e atu selu pajak, atu liberta sasán sira-ne'e, tenke haruka osan ba. Depois, haruka tiha osan ba, sasán ne'ebé mak sira promete mós la iha, osan ne'ebé mak sira haruka ba mós labele foti fila fali. Kazu ne'e kuaze ami loroloron ami simu, tanba ne'e mak Polísia Nasionál Timor-Leste servisu hamutuk ho ajénsia interligadu ba asuntu ida-ne'e, ami alerta ba populasaun Timor laran tomak, labele fiar, ita iha ona kazu lubuk ida relasaun ho Baion nian, artista Baion nian, i ikus mai mosu tan kazu ida-ne'e fó konsekuénsia sériu ba ita-nia timoroan sira tanba lakon osan barak. Nune'e Polísia Nasionál Timor-Leste, parte Departamentu Investigasaun Kriminál, hakarak alerta ba ita-nia sidadaun Timor-Leste laran tomak, liuliu alin feto sira, karik hetan kontaktu ruma husi sidadaun estranjeiru ka sidadaun Timor ne'ebé promete atu fó hadi'a ka prezente liuhusi online, lalika fiar i lalika haruka osan. Tanba barak haruka osan liu 1000, liu 2000, to'o 3000, depois sasán la mai, ikus mai sira nakon ho debe, tanba sira empresta tiha ema nia osan, mak selu ka selu rekening, selu iha banku. Iha ona kazu lubuk ida, grupu balun uza fotografia no vídeo artista Indonézia Baim Wong nian, ikus mai mosu tan kazu ida-ne'e fó konsekuénsia sériu ba timoroan, tanba lakon osan barak ba grupu bosok-teen sira-ne'e. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.